Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 27 tarík Maríc 2026, cukkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ehón soledde duniyar hálot loi Rohingya koumor bútore soledde hálotor mutallek kessú zoruri hotá. Foila hotá óilde, ze koumor bútore foráleká talim yafta maincé ar zonoré waz nosiyot ar lekcar doiyaye nize hoóde híinor uore nize amol nogoillé hé koum híbar bútore ki hálot foida óde, zendila uggúa motivational teacher e nizor koumor youth ókkolore lekcar dedde duniyar mazé fucá hoóde híin beggúlun noó, héyan hoibólla bóliyaré minit hísafe uggúa lekcaror mazé hoi házar thiañ loo. Hétolla zibáye ziyán hoó híyanor uore foila nize amol gorí nofaré, ar zone keéngorí amol goríbo? Ehón duniyar hálot endila, hás gorí onorá añára Rohingya koumor somajor bútore tuáñr zindigir mazé tuñí foila kucíc goró de ki tuáñr zindigiré hone kontrol goré. Motolob, yían talac gorí baade yíanor uore tuñí kucíc goró de ki zodi tuáñr zindigiré tuáñre ar zone kontrol goré de óile yíanottú niyolibólla kucíc goró. Mogor tuáñr koume, tuáñr somaje yíanttú niyolto nodibó. Kiyólla héndila zodi tuñí niyolibólla soódde óile hámaha ar zonor uore tonkid gorá foribó, ziyán ar zonor uore tonkid goríbolla tuñí tuáñr koumor bútore ijazot honóttor mazé nofaibá. Tuñí zodi tuáñr somajor bútore hók adde batel dahái doódde óile tuáñre hodúne maná goríbo de, honóttot hókkan nohoóis, hókkan hoón belek, motolob hók hoódde óile tor uore zulúm óibo, tore mari félaibó, tore endila goríbo, hén hoói nosiyot goré. Ar hodúne hókkore bordac nogoré, honóttor mazé tuñí hókkan hoódde óile hítara tuáñr ducmon boniyaré tuáñre bura bála goríbo. Hétolla tuñí híyan honóttot gorí nofaríba. Yárbaade tuñí zodi tuáñr aibóde nosólore zaya goríbolla nosoódde óile foila cúrur mazé ítarare forá foribó ar hítarare cíka foribó. Uggúa koumor nosól baki táke de hók adde misár akidar uore noó, nizor buniyadi hákiki salahiyot ziyán asé yían loiyaré uggúa koum, uggúa zat wujud táke de, nosól baki táke de ar nosól kamiyab ó de. Rohingya koumore aijja 70-80 bosór lotiyaré siyasotdan ókkole, midiya ókkole ar Rohingya koumor lidar ektivis ókkole fura koumore mazahabi lorair mazé félai diyé. Hétolla ehón Rohingya koumottú zorurot óiye de akhlaki, jazbati, nofsiyati torbiyot iínor. Duniyar kulor mazé sirif Arkanor Rohingya onorá añára uggúa koum así de, ze koumor bútore hákikot moksód nizor dec baade arekkán decót zaibolla, arekkán decóre muhábbot gorí de uggúa koum tuñí añí así de. Ar hás gorí Rohingya koumottú yíanor adot fori giyé goi de, hás gorí ziín mazahabi jamaat ókkol asé, hítarar boyanor uore maincé bicí tawajju de, ar hítarar zimmadari bicí yíanor mazé. Duniyar mazé Arkanor uggúa Rohingya koum asé de, duniyat bicí jazbati koum. Ehón óite óite dur ói giyé goi de, honikké zodi noromor sáñte gura gorí hók hotá hoódde óile, yíanoré honikké biccác nogoré, yekin nogoré. Ar honikké zodi bicí bodda gorí, dhoóñr gorí awaz loiyaré misá hotá hoódde óile, yíanor uore biccác goré, yekin goré. Endilla hálot, endilla noubot aigiyé goi. Arkanor Rohingya koumoré dec duniyaye óti ar nizor decór mazé asé de Mog Bormaye óti dhál hísafe zattú zeddúr zorurot asé héddúr estemal goré de. Zendila zattú zeddúr zorurot lage héddúror dhál bana de. Yían dec bidecót ók ar nizor decór bútore ók, Rohingya koum ehón sirif dhál estemal ó de, mogor híyan honikké biccác ekin nogoré. Hétolla hoiyé de, hók zodi bicí deri baade hók de híyan hoi failleyó yíanor honó faida notáke. Ze cize uggúa koumoré kúcit raké, cántit raké, yían aman no, yían azadi. Koum zodi aman cánti óileyó, mogor azadi no de óile, honóttor mazé kúcit no táke, zendila onorá añára Rohingya koum. Zendilla Rohingya koumor bútore honó tarikore noforá eskul madrasar mazé, ar honó tarikore noleké. Sirif Rohingya koumor bútore tarik uán bone de mozahab ya akida ya nizor nizor hóaicát iínoré forá de, iínoré buzá de. Hár zagar mazé, eskulot, madrasat, somajor mazé, ar ze honó organizéconot, ze honó party, ze honó revolutionor mazé, sirif uggúa koum kamiyab óde tarikottú. Ze koumor bútore tarikore forá cíka, hé koum híbar bútore hók adde batel nosole forók gorí faittí bicí asan ói zagói. Zendilla onorára Rohingya koumor bútore tarikore honikké noforá, honikké noforé, sirif forá de ziín propaganda ókkol asé, iín keéngorí gorí fare, ar hon hon fitnar mazé, propagandar mazé hondilla hondilla nukta ókkol estemal gorá foré, híinoré cíka de. Zendilla ehón solodde hálotor mazé dec duniyait óti, hás gorí Bangladecor muhajiri Rohingya kemor mazé 1 miliyon foijjonto Rohingya maa boinain ókkol asé de, héndilla ekkán hijrotor zaga. Aijja hé hijrot híanoré hondilla mazahabi banaiyé ar hondilla propaganda jútha misar mahól boni giyé goi. Hétolla maincór amal loiyaré, maincór háyalat hondilla de híanoré beggúlune buzí fare. Zetaráttu akol asé, demak asé, ar taalim buz asé hítara. Hétolla Rohingya koumor bútore mazahabi maincé ar elomdar buzóiya somojdar ókkole honó ottór mazé maincóre uán no cíka de hákikotor mukabela ki loiyaré goré de hían, bolke uán cíkaiyé de hondilla gorí dái zagói de hían, hondilla gorí dáibálla bóliyaré hon torika loi rasta banai de de hían cíka de. Hétolla ehón Rohingya koumor bútore adot fori giyé goi de dua de ebadot, duniyar mosolar hál héndilla buzíyaré ehón dua de ebadotor mustahek boni giyé goi. Duniyait ekkán usul asé de, kanun zetará bana, kanun ódde de hítara báñge de, zendilla ehón duniyait solodde hálot. Kiyólla kanun hoóde yían sirif komzuror uore, mojburor uore sole de, ar takot walalla bóliyaré kanun hoóde yían ekkán dhoóñr hátiyar. Híin óiye de duniyar hodún hákikot, mogor onorára Rohingya zatiye híinor uore amol nogorí. Fúnoiya buzíya bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.